sitame ningpi birta angton pen arju-ik tha. Thangthang niphai 18 achiklo Bokajan LAC angkang Hangjanglangso Borok Ingti arong amekar Sarsing Ingti ahem arnam kethe barithe aphan kethok kejirpon. Karbi akhei along kachardom kachardi pen charkli kethenei pulote chojun mate barithe arnam aphan kachongduk kethok chijir henlo. Sarsing Ingti ahem lukhi lome mate puru phantar kepangcho lamki lamphong do-an pen kachepajokji lapen okpran mesenji aphan pu matha ponsi chojun mate sining recho barithe arnam aphan kachardom chardipon. Lasonsi ahut hako phisar phusar atum kaphingkhat lapen keklem tekang kedam amoton ateng pensi okjor okkeng horhak tibuk phisar phusar ong nihu phili ingjir rong asar riso basa pherangke pen chenglok don amekar arat do-an chetong pensi cho arong jun arong chipipon. Labangso kethok kejir karkli along vomut vokan tame mesen pusi karkli kurusar Mongol Sing Ingti lapen Sarsing Ingti pensi pherangke athengno nangpachinidun lapen vomut vokan tame mesen pusi nangpachinijun. Dak kevang thekser apor media atum aphan bichori-iklo. Lasi pini nanglitum kevang pen ning arong parlo, ning arong parlo. Non pini dak neli kurusar ahin pen nangke neli dak keklem kedamtang non abo kong nang kong kethomlo, pini an kepachok-iklo. Lasi vomut vokan pu nang kadokave ta Chinthong Ronghang arnam kadokave atum pen ta nelitum vomut vokan tame phun-et. Lasi ansose nelitum la Karbi, nelitum Karbi Honghari pu akhei abang ke ansose si pachan nangji keklem kekarti pilo amo tame ho phisar phusar lapen kene pudamlo tangte, pirthe longle kangduk aphu pen ta ilitum Karbi kejo, ilitum a cultural labang ke ilitum ansose non pen ta pachan pon nangji, si phisar phusar angthun pen ta non neli arjap dunbom, si klem dunbom, si bor-i pen, isan pen neli klem ponbom dambomlo non pini an. Labang ke barithe pu ta pu, chojun pu ta pu abang ke ilitum pudam-etlo pulo tangte sining recho, pirtha recho pusi pulo, lasi arnam kethe arni kethe. Anpen chojun pu abang ke non jitu ove kimi etlo ba kene non irdam thu abang ke chojun choku, ili Karbi atum ke chojun choku pusi irdamlo, sitame kethok kejirdam ke bari. Si dak nelitum Borok Ingti arong Bokajan havar. Lasi nelitum neli helak le isi lo nelitum hem isi te. Lasi hem ri pathire pathire. Lason lo je ilitum niyom niti. Di Karbi atum lason. Ave te ilitum jutang jubat ave te ilitum Karbi. Jutang jubat do Karbi atum pechengtok. Lason lason jutang jubat do. Lasi nelitum korte bang thom, korte bang thom pen neli helak le isi. Lasi sar sede sita sede sita neliphan seke sar ho. Tangte la nangli kai along lason chojun mate phong la vo phong ko-an lo keklem tang? Mane labang ke non nelitum neli po pen damji pen non pen batai batai thom. Phong thom. Phong thom. Kepajutlo ma? Pajutlo. Pajutlo labang. Oh, pachok, pachoklo. Hala neli po kai bang neli pusi pachoklo. Non nelitum ove kimi pen labang ke non batai kethom pachoklo. Ako kevangji lang tame son klem thulang ma, kevangji ningkan tame. Lake nelitum